Lakhain kwa ratrok Dwarbaguri constituency ka parlo bijuli jamin te rangarong aradatum prek jama kisung jo parni jo padap ka chetong nang ajok ningduk mekri meklang pensi kedonang Lason si Dwarbaguri constituency ka parlo bijuli jamin te rangarong aradatum mesen ki jona lang kawya jok non puta lang cheho lang si junang bom lang Nasinon jasemed jamin terang arong araratum ki sung nai laki mesen ki juna lang mesen ka chelenga to warla pen se ka chelanga jia phan hospital ta avelang pasi ha dangarong araratum pen ningje pon renti non mar ha dak arong along don pharoi sido setame non puta parivartan atomon ke jap avelang pasi jo parni jo padap ki sung ka chetong araratum ningje Nasi non ke dobom local MSC Richard of Wing nilituma phan non MSC kilik aprang prang mesen ki jona lang lapen towar ke dam phan mesen ang pipon vek tha posi hadak jamin terang arong aratum chuningri padopom News report Karbiang Nong Live